Manithabathela ithuba ke ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim ke uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Sikuhlelo lethu ethi ke your dreams are valid. Siyaqhubeka ke nesiqephu sethu sanamhlanje. Siyeke kwixesha elidlulileyo sithetha ke ngeobedience, which is ukuthobela. Ndisafuna ke siqhubeke sihlale pha kwi-obedience. Kukhona indoda eyaxelelwa kwathiwa mayihambe iyohlamba emanzini ngasixhenxe. Le ndoda if yayingamamelanga xa kuthethwayo yayingazuphila, ngoba i-obedience ine-elements ezimbini. Ine-element yokutsho kwakhe, ibe ne-element yoku-acta kwakho in obedience to le nto ayithethileyo. Awuqala unyakaza engekathethi, umbamba ekuthetheni kwakhe, uhamba ngokwendlela athethe ngayo wenze. Phambi koba uPetros agibele phezu kwamaza olwandle, ahambe phezu kwamanzi, kwafuneka aqale amprovoke uYesu uba makaqala athethe. Athi yitsho uba nguwe loba ndize phezu kwamanzi. Uba wayehambe engekatsho uYesu wayezawutshona, ngoba ifoundation yokuhamba kwakhe was not gonna be word centered and word based. Kwafuneka aqale amprovoke uThixo uba makaqala athethe. uYesu waxa ethethe sithi yiza. Then uPetros xa sehamba phezu kwamanzi wayengasahambi phezu kwamanzi, wayehamba phezu kwelizwi elithi yiza. So before uthatha isinyathelo funeka uqale umvathethe, whether kwi-rhema as in the fresh word yokuthetha kwakhe ngoku through his voice, or through the written word with the promise of God in his word that is in the written word, where you feel strong ukuthi uThixo uthetha nawe with this verse. This is a verse that is relevant for you at this time, at this season. Kukhona into efuneka uThixo yenze ngawe ngoku. Kukhona into efuneka uyenzele yena ngoku. Kukhona into efuneka uyenziswe nguye ngoku. So ndifuna ke ukuthi sisayiqukumbela ke itopic ye-obedience. Ndiyitsho into ethi izinto zethu ezininzi zilityaziswa kukuba silinde uThixo a-acte, whereas on the other side naye ulindile uba si-acte, ngoba vele sithi abamenza qala acte xa kufuneka. Uba uyaqaphela most of izinto zifuna kuqale, ithi ubeka isandla phezu kwemilwele, uqala wena, istep sokuqala nguwe uyabeka isandla, yena aphilise. So God wants to always work with us as co-workers. Uyathanda usebenzisana nathi, but ngoba esinike i-free will and wasenza noothixwana basemhlabeni abalawulayo abazi-ambassadors zakhe, akafuni usihambela phambili. Vele benozenza ezinye izinto without our involvement, ebenozenza ezinye izinto without our intervention. He's God, he's supreme, he's omnipresent, he's omnipotent, but he likes to have you being featured. He likes to have you ube khona. Naxa wayedala wenza sure uba noba edale wenza yonke into including umntu, kodwa there has to be somewhere where the human being features. He had to ensure ukuthi uAdam noba ingangathi irole encinci azayidlala, but funeka ibe khona irole azayidlala. Makathethe something to finalize the process of creation. Makawathiye i-animals azinike amagama, noba ingathi into encinci le kodwa makayenze, so that naye abe yi-co-worker and co-creator with me, because ndifuna because awukwazi ukuthi ucreatwe yi-creator kodwa ulekhe i-creativity. Awukwazi ukuthi udalwe ngumdali wohluleke uba namandla oba udale, ngoba uThixo, in fact i-law of nature ithi izinto eziphilayo zizala ezinye izinto eziphilayo ezifana naso. Yayibona into ye-mixed breeding nako konke, but I'm talking under normal circumstances. Xa inja izala enye inja,
Xa umntu ezala uzala omnye umntu, noThixo xa ezala uzala omnye uThixo. So you cannot perform and function below what God is, because you are his image, you are his likeness. Ndifuna ukuthi ke kuwe mphulaphula emakhaya, mhlambi kukhona izinto othi ulinde uThixo ngazo. Ndiyaxolisa ukukuxelela indaba ezingamnandanga ezithi kusengenzeka uba uThixo naye ulinde wena, ngoba vele nestage sokumamkela ukuze ube nobudlelwane naye funeka kuqale kunyakaze wena, umvume ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, abe yena esemilisela usindiso lwakhe enhliziyweni nasempilweni nasebomini bakho. So kukhona istep efuneka usithathe, ngoba nawe you are wired for ukuthi ube yi-co-worker and i-co-creator with God. Now I want to caution us concerning indaba ke yokuba disobedient. Kukhona Deuteronomy 24, 22 and all those chapters ezipha kuDeuteronomy ezithetha ke ngokulandela imithetho and the benefits of that, including ukuba disobedient and the repercussions, which is ukulandela umthetho ne-benefits ezizawuza kuwe nongayilandela imithetho, okuhamba nezibetho neziqalekiso ezingamnandanga ezihamba nalo mithetho. So kahle ndifuna ukwenzela umzekelo. Uyabona indaba ye-disobedience, I was meditating upon it recently to say, if utatakho uyakuthuma uba uyothenga isonka evenkileni, xa uzawuthatha ixesha uye mhlambi after 30 minutes or after an hour ekuthumile, though you have obeyed, ndifuna uveza enye into engoku ethi even delayed obedience is equivalent to disobedience. Nokuthobela okwenziwe emva kwexesha akohlukanga nokungathobeli, ngoba xa umuntu omdala ethetha kufuneka umntana axhume enze nyakaze enze lento ekuthiwa makayenze ngoku kuthiwa makayenze. So xa uba ngumuntu omane ke ngokuthatha ixesha ukuobeya, I'm not talking about being compulsive, spontaneous, do things carelessly and aimlessly. I'm talking about a moment where God has pressed it in you to act now. This is a season, this is a time, this is a moment to do what he said you should do. And when you decide to deliberately disobey or delay to obey, dithetha on those bases. Xa kuthunywa wena ungayi, uThixo uzawuthuma omnye umuntu apha ecankwakho, amthume enze lento uThixo bethe uyenza. Ayikho ke into ebuhlungu kodlula leyo ba ubone uba yi-replacement kodwa usekhona. Ayikho into ebuhlungu njengoba ubone abantu bekwenzela i-obituary kodwa usaphila, kuze kube ngathi awusekho emhlabeni, into zakho ekuthethwa ngawe ngazo zikotwe emva kwi-past, because there is nothing new ovelanayo ngoba wena uphila impilo yokudisobeya. Yet uThixo uhonorisha intando yakhe necebo lakhe. So as much as intando yakhe he might have attached it kuwe, but xa ebona ukuthi le mission afuna uyi-accomplisha ngawe as a soul, as a king, uyafila. He raises a David, ukhona nawe usaphila, akuvezela i-replacement ngenxa ye-disobedience. Ibhlungu ke loo nto kakhulu. Athuma omnye phambi kwakho yothenga isonka, uthi xa usithi uyaphakama after an hour kube kungona ufuna uyenza lento uThixo athe yenza, akuxelela uba sekulate ke ngoku awusadingeki and ayisaserve purpose. So with this one ndifuna ukuthi ke noku-obeya oku kufuna uba ube ne-timing yakho, ngoba indaba ye-obedience itricky. Xa u-execute i-obedience before ixesha kungekatshiwo uba selifikile ixesha, yingxaki leyo. Naxa uyi-execute i-obedience selidlulile ixesha, yenye ingxaki naleyo. We need to ask God to give us a discernment
sibe precise, sibe accurate, sibe prompt in obeying him ngamaxesha alindele uba sim-obeye ngayo, because there is usually a special grace that is released for a certain time, for a certain moment where God wants you to act. Kuba khona i-favor ne-grace ne-anointing ready to be activated for that time. So once you delay, you run the risk yoba uthi so sithi uya-obeya uthole ukuthi la oli ebi ready for that time kukomile ngoku, akusekho oli, dry, you are struggling, there's strife, there's struggle, you don't yield results because you are also using a human effort when God would have provided for you his divine anointing, his divine presence to activate it on your behalf. So indaba obedience goes a long way. I'm not sure who I'm talking to, kodwa ndiyakholwa ukuthi ukho umuntu endithetha naye on account of umcimbi oba funeka emamele uThixo. Abanye abantu ke iye ibe into ehlanganiselene nento edibene no mhlawumbi umuntu ufuneka ephumele inkosi or esabele ubizo, uthola ukuthi uyalibazisa abe uThixo emfuna ngoku, and sadly in some cases uthola ukuthi abanye bafumana some challenges, aluze izinto, abanye kude kusweleke nabantu around them, into esingafuni ba ifike apho. Uthola ukuthi ke as eJona uthi so thatha isinyathelo but usithathe uye left kodwa kuthe ye right, because no obeya but ungalandeli i-prescription of where you should go, you are as good as if you've disobeyed. No obeya but ungalandeli instructions, kuthiwa yeni niva uniye Tarashishi, you are the same as someone who has disobeyed. Even partial obedience is disobedience. Delayed obedience is disobedience. Wrong obedience is disobedience. Kufana nongathi wonile in a way, because and into ebuhlungu ngebali likayona leloba istorm esenzekayo science ba abantu kufuneka balahle izinto zabo, imithwalo yabo ngaphandle, ngoba the unfortunate price that one pays xa disobey, it doesn't only affect him, it affects nabantu around yena. Same as obedience, rewards the fruit of obedience, it doesn't only benefit you but it also benefits you and those around you. Isizukulwana sika Noah kuthiwa wamamela izwi limxelela ukuthi makakhe umkhumbi abiza abantu bangene kuwo, wakhake ngokwe-shelves zakhona. Ifamily yakhe yamamela, wamanyelwa nazizilwanyana zangena ngo-2 by 2, but the rest of humanity, they never listened to him, basweleka. But ifamily yakhe, because nayo they are part of him and they listened to him, his obedience also benefited them. Sadly, kwicase ka Lot, same applies. There was an instruction that needed to be followed. Kodwa nihambe ningabheke emva. Bamamele uLot nabantwana, kodwa umama wekhaya yena wajonga emva, esenza kanye lento ekuthiwa ingenziwa, wajika wasisimo setyiwa, the pillar of salt, which some are saying even to this day it's still there. But what I'm trying to get at kukuba ke, may God help us to obey him. May God help us to listen to him. May God help us to do his will in order for ukuthi si-activate promises zakhe zibe real ebomini bethu. Ndisaya ke ngasekuqukumbeleni, ndifuna ukuthi kuwe lento uThixo ekukudala ethetha nawe ngayo, it's time for you to finally obey him, wenza intando yakhe, ngoba impendulo zakho zilele kulento ekukudala sithi yenze before yena enze lento ofuna yena yenze. Ngalo mazwi ke ndifuna ukuthi mphulaphula ekhaya siyabulela ukuthi usinike indlebe umamele. That on its own is part of obedience, ukuthi umamele ilizwi likaThixo and respect us and listen to the word of God, and may this word do something in your heart, in your life, egameni lenkosi Yesu. Siyabulela ke, isiqephu sethu siyasivala apha okwanamhlanje. Enkosi.